raga ngalih nak mayarta di laras gong. Oh, di laras gong ngalih saé. Kéngkén laras gong né? Dong neng dong nang deng. Tuh bisa aja beli. Bener. Beli cenik banyak. Deng dang dong deng dong. Ada suksma ada. Oh. Ning. Mayadnya dasarin kayun manah ning tanpa teletah pagumanti saja, to dasar nak mayadnya. Oh, ning. Nang. Betul lah, tanpa pinah né tenang, sing ada santulan apa bé. Oh, yang penting tenang. Tenang. Nincap kendung. Kendung madungan, ngadang musyawarah, panganti mupakat, mongkén gedén yadnya, di jero nunas pamuput, kendung to. Kendung, neng. Soran kleneng, soran badra, pangado ida nak lingsir, nguncaran pinaka pamuput. Kendung. Mayadnya sing kadi liwat no. Liwat no to. Jén madan liwat no. Jén madan liwat no. Jani raga mayadnya ngentag linggih. Bener. Mendem pedagingan. Bener. Bin 30 tiban uling jani. Suba madan nemu gelang. Nemu gelang. Putlah setrum pedaging né gelang. Wes. Atin monto kan waktu né. Oh, yén liwat ké 30 tiban, to madan apa diadan liwat no. Maka 30 tiban undang. Undang. Jani raga mayadnya. Bin 30 tiban anak. Ya anak kalau mayadnya. Bin 60 tiban cucu kalau mayadnya. Cucu kalau mayadnya. Tangkal undang ke bawah to segitu. Benar. Pang sing kéné sing kéto. Bener. Nak waktu, nak. Ada lantas cai kalawan beli dini, gel-gel. Ngiring pamargin Ida Dalem, kabéh dané téal tangkal. Ngamkam yadnya di Besakih. Wéh. Kén mirip kamkam itu di tatkala yadnya. Nah, ya kita cai nangkiling Ida Dalem beli lah. Ngiring di kayangan. Oke. Ini keren-keren banget, gerbang dibuka, warung kita, no. Digeder, ini ndak ada. Tanya mau. kadi mangkin. Paling méweh layat wedi ari sakti Sang Prabu. Malih dicorah, dicorah mangga. Tan wénten banyu krisik napi sané makawin. Aluh sajan ngalih gaé. Kanggoang bedik-bedik. Kondén karuan maan maliner léklék suba nyakupang lima matiang gamel. Penabuh mula senior to. Bang cang tanda suud magamel. Suud magamel, ben tanda bang cai. Né ba madan gamel. Gamel. Apa madan gamel? Apa ané madan gamel? Gamel ngaran gisi. Gisi. Gisi ngaran aba. Aba. Ané madan aba apa? Apa to? Sastran aba, A B A. A B A. A B A. A B A. Oh. A. A, adat. Adat. Oh. B. Budaya. A. Agama. Agama. Onyang ada di tabuhné. Oh, onyang ada di gamel. Adat ada, budaya ada, agama ada. Sangkal bisa cai ngrasang kéto. Oh, yén di sajeroning adat ada prarem, ada awig-awig, dini ada masih awig-awig. Oh, di gamel ada masih awig-awig. Pang nyak nabuh ngawak sih nak nepak gamelan. Nyén dadi pemimpin di tabuhné? Nyén dadi pemimpin? Ané mimpin dadi guru apa? Apa? Tukang kajar. Oh, tukang kajar. Sangkal ora tukang kajar to apa né ngajar gending. Oh, to né ngajar. Yén pelih tukang kajar, nyo usak ketang di belakang, usak to. Kéto. Oh, sangkal tukang kajar, ora kajar ngaran guru, to dadi guru. Oh, kéto. Bengong cang beli. Ané ngranang bengong. Tumbén cang ngayah mai ka Samuh. Oh, tumbén ngayah. Bener, saudara. Samuh. Betul. Ya, nyamuh to nak ngaé jaja. Samuan. Samuan. Bener. Apa né bener? Nah, jag apa ya sing itu? Tumbén, cang. Yang penting pada dini. Tumbén, cang. Usan paling alih. Liwat kelod, liwat kaja, ked dini. Oh, to. Tumbén. Maciri gumi sugih dini di Samuh. Uli dija kena mencai? Maciri gumi sugih. Dija kena mencai? Aduh, sing bu, cang ibu-ibu berag-berag di mana? Yang onyang melah-melah, lemu-lemu. Ibu bakal benci. To pun istri-istri madan ibu PKK. Benar. Apa madan PKK? Para istri-istri madan PKK. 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 Padat, kental, kesat. Sing PKK. PKK. Persatuan Kamen Kebaya. Ada bisa kita? Cén krana PKK Persatuan Kamen Kebaya? Cén krana? Coba cek. Cek. Sebilang odalan ibu-ibu meli kamen baru, kebaya baru. Wéh. Odalan di pusah meli kebaya baru. Wéh. Odalan di dalem bin meli kebaya baru. Wéh. Nganti bak lemari misi baju ibu-ibu. Né lanang-lanang pang dasa, dalem baju putih to. Ember kisan lanang-lanang. Kita ada istri-istri ke pura mabaju kebaya. Baju kebaya. Lengan panjang teg dini lengan baju. Benar. Merubah zaman né. Teg dini lengan baju. Tiga perempat. Bin merubah zaman teg dini lengan baju. Dur siku. Bin mani bisa sing mabaju. Kemudian nanti sing mabaju. Tinggal cang maro istri-istri. Oke. Ané ngaturang wédang, né ngeba kopi maro. Jag baju ke norta. Oh, ngerumpi dengan cai. Oh. Kéngkén norta. Né baju ji 2 juta kain kan gitu. Kain kebaya kan ji 2 juta. Ji 2 juta. Wih, wih. Né baju ji satu setengah tu. Wih, wih, 200. Baju ji 300 tali mudah ora. Ji 300 tali mudah. Baju ji 300 tali mudah. Man. Ke peken meli canang dasa ji 5 tali mahal ora. Sing pisalan istri demen mapayas. Zaman. Kéwala dini nak ngajegang Bali. Benar. Apakah itu dinamakan ajeg? Mencara cai. Uli cang cara sastra ban medek. Sastra. Yén cara cang uli sastra ban medek. Sastra, betul. Sastran ajeg adalah AJEG. AJEG. Kalau dibaca menjadi ajeg. Betawang. Oh. Artinya ada artinya tu. Oh. AJEG. AJEG. A. Aman kita ciptakan bersama. J. Jengah. Kita harus jengah menjaga kesucian dan kelestarian Bali ini sendiri supaya tidak ada bom lagi makeplug. E. E, éling, iraga harus éling. Éling ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa mancaran yadnya, éling manyama braya, éling ke lingkungan, ané madan Tri Hita Karana. Nggih. Giat bekerja untuk masa depan kita dan anak cucu kita nanti. Benar. Dua. Hidup ini harus berhitung. Hidup ini harus berhitung. Yén sing bisa berhitung, sing nyidang mayadnya kok kéné gedén beli. Mundur dek bang mulai tipis-tipis. Artinya Ini Sang Hyang Sabah, bo. Sirih jatma dua. Oh, dia. Artinya yén sing bisa berhitung, sing nyidang mayadnya cara ini. Sing bisa berhitung, sing nyidang mayadnya. Ikan itu. Dua ditambah dua sama dengan empat. Ada artinya. Ada. Dua tambah dua. Dua tambah dua sama dengan empat. Artinya. Kalau ingin kaya, bekerjalah dengan giat. Wih, empat tambah empat. Empat tambah empat sama dengan delapan. Artinya. Kalau mau bekerja giat, pasti hidup akan mapan. Wih, oh, pasti. Yes. Empat, delapan tambah delapan. Delapan ditambah delapan menjadi 16. Artinya. Kalau mau hidup mapan, korupsi harus diberantas. Nah. 16 tambah 16. 16 tambah 16 sama dengan 32. Artinya. Kalau korupsi diberantas, pasti ada yang terdakwa. Memang. 32 tambah 32. Sama dengan 64. Artinya. Nomor togel. Yo terus metakokin artinya, artinya. Lah, apa jawabnya? Kewala segala bentuk judian, segala bentuk apa ada dilarang, dilarang. Ditangkap. Mencekik. Tangkap. Bola adil. Tangkap. Kocok-kocok. Tangkap. Main yoyo. Lek, semana ngarambang nangkap main yoyo? Main yoyo ditangkap masih. Sing. Coba kalau main yoyo tidak ditangkap, bungut dia cuma. Gitu. Seret, ya sing tangkap liwat. Ah! Ada yang tangkap polisi. Jumah cang beli. Oke. Sudah dalam di Pura Dalem. Ah. Pengendikan Bapak Klian. Ah. Benjang wénten tabuh rak di Pura Telung Sat, gitu. Benar, raga umat Hindu, rangkaian yadnya mula ada tabuh rak. Uling semengan tajenné ngantek ka sanja kali apa kadén sat tengah sing ada. Wéh! Sat kengken. Telung sat ora. Telung keber, telung palu. Ngantek ka sanja tajenné. Ah. Suba sanja teka Pak Polisi. Hah? Ngaba pistol, jok apa tajenné. Ah. Jangan lari, jangan bergerak itu. Nah, suéreh tajen bani larang. Onyang bebotoh malaib sing bani mabui. Ban jejang ranang. Cang barang ditu. Cai milu. Cang sing dadi ban cang malaib. Sing cai jol. Sing ka jeroan pura laku cang. Udah mengkap, mengkap. Sing ada ditu tumbak né lanying tu jemah cang. Né ngiring-ngiring ka beji tu. Jadi mana gitu? Jaru-jaru kerauhan jaru. Belum. Jeng teka bapak polisi. Nah. Kalau ini saya tangkap sama dengan nangkap Ida Betara. Piye ke polsek menang? Oh, pesai manggo daya catur. Mara monto satpam rumah sakit anu kapal uluk-uluk cangkusne. Kengken cara satpam rumah sakit uluk-uluk. Kengken cara uluk-uluk. Di sago lo rumah cang nak opname ditu. Ah. Kena penyakit demam berhadiah tu. Demam berdarah. Demam anu tu, gitu tu. Ha. Macam dia nak sakit jam 9, jam kemo. Weh, sing dadi jam 11, jam besuk, jam 11. Jam 12 baru dadi. Ha. Jam 9, jam kemo, si bah cang masuk. Benar, sing bah cang masuk. Kengken caran pangidang cang masuk, udah kena jam. Oke, caran. Beli cang Aqua tanggung sih. Anu inem cang tengah. Ha. Nu pin tengah jin cang bunga di tengah ni. Ha. Rupa telung katih. Tu besuun cang. Yang ada di depan satpam durus ngeranjing, Pak. Wah! Ada yang ngabot diri. Ada cang ngabot kita ni si bang masuk mati kak yonya gitu. Masa kayo nu monto-monto ada yang Tu mara monto, anu mangku beji uluk-uluk cang kusne. Makejang uluk-uluk. Mangku uluk-uluk cang. Engke kisahne tu. Saga dadian umah cang nak mayatnya kene pangentek linggih. Ha? Cang man tugas tunas tirta ke pura anu ke pura beji. Nah. Pura beji sisin tukad ade. Ha. Belik jalan kemo. Ha. Ngiring mangku jak dua kan ke pura. Ngantek di pura jak kerauhan mangku. Dane jero mangku kerauh. Kerauhan mangku. Kengken cinanang. Cang sing bisa nande nak kerauhan. Begitu. Barang cang kerauhan. Iya. Aduh. Ayo ingat-ingat lagi bo jak dua. Pada daya nu monto-monto. Bang aku ci paling dua kan. Makejang uli beli ajak balik kene keto. Edeng ci tutur ci kene dane. Bang kader ciri re. Bang kader beli blok sar kene dane. Yolan patakon, kene patakon. Bang saya kader beli blok sar. Coba meluang. Itulah tampi. Saya le turi liu tutur ci bang kader beli blok kene dane. Nyen matakon. Cai matakon. Ane nyawab nyen. Beli nyawab. Beli nyawab. Bener. Cang matakon. Bener. Cen dua gane nyawab jak ne matakon. Oh, pasti nu nyawab dua ke kengken ci. Ne nyawab dua gane. Bener. Nang jawab jak. Apa? Kabin matakon. Oke. Hah? Takon. Takon. Ah. Nyatu alun takon cang. Ah. Ada Cina. Ah. Cina ngelak panak telu. Nah. Adan panakne Cung, Cing, Cang. Ah. Bagus sik, jegeg sik, jelek sik. Ah. Cung bagus. Ah. Cing jegeg, ah, ane jelek nyen. Cang. Sampun dah ijo dulu. Ireng petakér titiang pang ten hipertensi nih. Akhirnya harus dicerna dulu. Semua dah. Ada Cina. Cina. Cina ngelah panak telu. Benar. Adan panakné Cung, Cing, Cak. Cung, Cing, Cak. Cina mula kéto. Benar. Bagus sih, jegég sih, jelék sih. Cung bagus. Cing jegég. Ané jelék nyén? Oh, pasti Cak. Oh, sing kemo jelék. Biar kéto Cak matakon. Apa takon? Patuh Cina telu. Oh. Cung, Cing, Cak. Ané bagus Cung, ané jegég Cing, ané jelék nyén? Cing tawang. Héi, patuh jawabné. Ané bagus Cung, ané jegég Cing, ané jelék nyén? Orang sing tawang. Orang sing tawang. Nyén? Cak. Nah, jani beli matakon besik kan kéto. Apa matakon? Gelang, gelang apa dadi ajeng? Gelang uli. Pelih, gelang. Pelih, pelih, pelih. Men gelang. Gelang dadi pakan. Gelang apa dadi pakan? Gelang magoléng. Ibi adalah cenik raja rumah aja takon kan. Ya, dia apa ajeng nasi? Gelang magoléng. Gelang. Yang baca, yang kan jangan takon apa ajeng nasi, gelang magoléng. Nak baca buku. Nak baca to. Nah, bensin. Ada nak cenik. Batisné papat, pajalané kecok-kecok apa? Oh, lumrah dongkang. Pelih. Katak. Pelih. Apa? Ngung. Cang bisa kéto. Nak cenik batis papat jalan kecok-kecok apa to? Katak, dongkang, ngung, pléng, bodong. Pelih. Katak, dongkang, ngung, pléng, bodong. Betelah to. Pelih. Apa? Panak katak. Dua kalih sampun anyas mijil sira 1000 padi. Amin, amin, amin. Dados sing nelpon. Oh ya, nada bapa dikira telepon malu bapa. Dados sing. Pancening dadi nelpon bapa. Ya, sing prana. Sing dadi. Sing bapa maya pulsa. Oleh Ida Brahmana Wanasurya. Dadi Ida malinggih ditu di Petana Brahmana. Dadi iring dadi ke tatas tunas pangampura. Mangdane Ida kayun muang segala pangas, pangastun Ida. Wah, Dewa Ratu payah banyak payah. Jalan, jalan, dadi kema ke Petana Negara. Iring dadi ke tatas. Cina yang pengabakti derah lautan, lautan. Apa tua semangat. Gendingan pun apa-apa. Udah besok mati angemal. Wéh, wéh. Wéh. Ora. Ulung. Tuni ulung. Tuni ulung. Bener nyengor sama. Aduh. Ayo. Besok enggak, besok enggak. Ngasuk engkong locok sing kramang bon saling kali leleh klek. Ewa. Ya wéh, bading. Nih soné. Jit nih. Jit katuguk po. Bener sing nyak mecelok. Aduh. Monet isa jo mecelok. Nyak nih. Alit-alit niu. Ya aku ngajang lokok bading kan. Mau bading to. Yé katuo kéné kan mau ngelocok. Pisan Gus Bayu nu sitok. Ya, jadi bapak kita ngolah kenyal tuh. Cuma penting kan. Kelebu. Lemot tapi mengesankan. Aluh kita dadi nak tua. Mewah. Dadi nak tua, nak tua kena idup. Apa tuh? Kokoan jak entut kena idup. Mata pengancan bonor, kuping pengancan bongol. Oh kan, penempuh je Pak Mone apa sing pok aja. Masa Mone? Mone sing tepuk. Ada saru lampu mati sing itu. Masa sing jak saru apa sing pok? Kunan tuh mau keber di balé itu. Cén. Tuh. Di balé tuh. Nih, mau kebaya tuh. Oh, tuh jelas. Wéh. Ada ujung kita tepuk. Budén mau periksa ke dokter. Ora kena sakit mata keranjang gitu. Di sanjo kak pun ngayah ke pelinggih, bohong kak ngayah. Sing ada kak ngayah. Ujan balas krebek gedung distrik Bangkau misalnya. Bubuk tak cuma jak dadong. Pulas ke teban. Pulas jak bubuk je betul. Oh, ya pantes. Kira-kira jam 12 nu listrik mati. Makita bekak ngelocok. Oh, listrik mati, basé sing puk penggalih. Dadong ngambil nang basé. Ya, ya. Dadong bu pulas. Gabang-gabang dur méja. Puk penggalih basé. Ah, tulus locok. Ayo. Bosor locok makon sing puk. Ya, ya. Gabang dur méja sing do. Ya, ya. Biasa anak saya buntil makon. Dadong mau pulas. Gabang-gabang di pedam nih. Ada masa nyereming. Tulus, yang tulus. Ya, dini jangan waktu kena dong. Ya ada nyereming deh, ya kamis nah. Ya maro amis dadong nyerit. Ada kata? Makon dadong. Orang-orang nyerit. Orang gimana jak dadong, jak pengantinnya, jak dua kan. Anak ni jauh. Panak di Badung. Mantu kelang cucu maro di TK mah cenik engkene nu baca cucu. Ada pondok di Kobrong. Robokan. Ada Kobrong. Ada pondok cenik lantai tiga lah. Sombong cenik lantai tiga. Terus nih, hari Minggu tundén bel ka engkon kemo ngempu sambil lang itu. Jak semangat bu cucu nagih pipis. Dija koné mau belanja semang. Dija mau belanja sing ada dagang gitu. Nggak, pipis, Kak, pipis, Kak, gitu. Ternyata kita ngencah ya. Wéh, masa ngencah tuh pipis cara jani. Karena nak pis lagi. Oh, meroles lanangnya di nata ayo ngencah. Cer-cer kayaknya cucu. Kalau Kak kencing jangan di sini ya, gitu. Benar. Di kamar kecil ya, Kak, gitu. Benar, aku tua sing tadi di tengah tah. Jak sajan bu Kak mengita ngencah. Joy kamar kecil nih di Bayu. Di luar? Di belakang sing ada. Lantai dua. Lantai dua sing ada. Lantai tiga. Onyang gedé kamar nih. Di belakang sing. Puk ngalih. Ijo. Di dapur dongor. Oh, itu. Canggih kamar kecil di kota apa? Pulau di kota. Buka pintu nang mendeh lampu. Ditutup, mati lampu itu. Oh. Ditu buka ngencah. Baru tang ngencah mantu teko. Ngujang di kulkas. Wéh. Engké masuk. Tuh, tepuk kamar paling kecil. Kamar kecil berarti toilet, WC. Misi pintu, misi pintu. Dadah. Yang berat pun lemah. Ngujang di kamar kecil, ngujang buah-buah gitu. Aduh. Kak kéweh kak dari nak tua rasa gitu. Oh, yang ngaran tuhu, tuhu ngaran saja. Dadua puak kan buat dadua putih jak selam. Putih kangin, selam kaja. Kaja kangin arti itu. Bo ngaja kanginan papinaka sebab menuju ke suniatan. Truna, truna jani lén. Bok selam. Semir barat. Tu madan pemuda panca marga. Panca artiné panca, panca artiné lima, marga artiné jalan. Bo jam 5 ngaja ngelot bo di jalan ni. Ada apa? Pulau gitu. Jalan gentuk kak ini. Nah, kita yang ni malu sih gitu. Kal ka ora tuhu, tuhu, samping lima, samping lima. Lima pang lima selai. Tu madan plakat yang di Badung panca ora tu. Di ini pasti 16 tu. Adi bisa kak mesti pemula tu pasti 16 bu pasti tu. Apa kerana? Apa kerana? Song selai. Angkan dua jak lima dadi pitu. Di 16 enam jak besik. Pitu. Apa kena ngalih bilangan pitu? Apa kerana? Yén anggon tataan caru, simbol Sabta Petala. Oh, Sabta Petala. Yén anggon tataan suci, simbol Sabta Loka. Nawang sing nak lingsir-lingsir ngék lakap. Ané nik-nik, né luh-luh, né istri-istri, tundén majaitang malu. Majaitang. Tuntut tundén majaitang matuasang malu. Oh, melajah matuasang. Pang nyak nekeng tuas bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Waduh, artiné tu. Oh, apa nggon nyait? Apa? Semat. Semat. Semat anggon nyait. Adi kéto? To ba pemastu. Pemastu to. Jata semat yadnyan titiang mangda sida ngemolihang sidaning don kéto. Oh, semat pemastu. Pemastu banyak ngemolihang ané saja yadnya sangkal semat adan anggon nyait. Kéto. Oh. Merubah jamané. Jani teplas né anggo. Senjata seplas ya katanya. Sing kéto dadi anggo to. Gunakanlah teknologi yang ada. Sakéwala dong sap nganggon semat pinaka jejaton lah. Nganggon jejaton. Sawiréh semat to pemastu. Oh, kéto. Sing nyak buaya so to. Ya. Nah, kétiang né madu sing kéto. Yadnya adalah di Besakih, kak nak suba maan ka Bendana Negara. Suba bareng. Ngiring dané krian takas. Benar. Ledang ida ngwaliang pamasti ida. Oh, ledang ida. Ledang. Man. Kéwala pang ada saksi pituhu. Saksi pituhu. Ada lantas i pasek kakelu dadah juru sampak di Besakih. Benar. Kanikayang ngaé tapal nenem ring Ida Betara Dalem. Tapal topéng. Tapal topéng. Topéng apa, Praka? Ida Brahmana Wala Sangkya, bama pabasih Ida Dalem Sida Karya. Oh. Genah Ida malinggih di alas Bendana Negara, jani suba madan Désa Sida Karya. Oh, jani madan Désa Sida Karya. Topéng nenem kanikang ngaé. Apa to? Putih kangin topéng dalem. Dalem. Barak kelod topéng keras. Topéng keras. Kuning kauh topéng tua. Topéng tua. Selem kaja penasar. Penasar. Di tengah dadua. Apa to? Siwa kelawan Buddha. Topéng Pranda kelawan topéng Sida Karya. Oh. Nyén bin mani ngadang yadnya di jagat Bali Pulina, bedik-bedik né munggah déwa déwi adi surya. Benar. Pang prasida nyolahang topéng né nenem né ané madan topéng pajagan. Oh, topéng pajagan. Nyaga sang nué karya. Oh. Sing ja topéng pajagan nyén. Sing topéng pajagan. Didiang ngigel kéto sing to madan topéng pajagan. Topéng pajagan né enem to topéng to. Né nyén topéng né nenem pang gumanti medal kéto. Di tatkala raga nyolahang wali Sida Karya. Oh. Man. Oh, bempung munggah déwa déwi di surya. Di surya apa pada nada? Apa? Panca Wreksa pang ada di surya. Panca Wreksa to. Ancak bingin uduh keji. Ha, biu lalung. Biu lalung. Ha. Ancak bingin uduh keji biu lalung. To madan Panca Wreksa. Panca Wreksa lima macam tumbuhan pang ada di surya. Apa krana? Apa krana? Sawiréh yadnya pang webuhin swarga kabaos surya paragayan swarga. Sawiréh punyan kayu lelima to kan ada di swarga. To, jang jani di surya banyak webuhin apa tiadan swarga yadnya. Oh, mamargi yadnya. Benar. Majalan yadnya. Benar. Oh, jadi pangayah-pangayah, pang ada begitu. Ada pangayah. Apa sanja né? Galah, nu ada galah. Kadung kepeteng ya. Peteng mau nemu pamit, kéwahnya itu. Oh, gitu. Oh. Nah, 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 nah. Ida dané. Ida dané sami tegep-tegepin ayam dumun. Dewan kerupuk ke teko. Apa tolih ada sing ujan ya, main ke galang ya, ada sing ujan peteng ditu ya. Apa tolih? Apa tolih namanya? Ijo cek udang cang. Kowe beka aja mai bom beka, beka. Cek udang tolih namanya apa itu? Ngajak timpal mai. Ngapa apa baru? Boceng. Ngapa ceng-ceng? Bobor. Ngapa pur? Bobogir. Ngapa gir? Oh, sekan gong ya. Sekan apa? Bukan ama. Bukan ama. Eh, dadi apa itu ama? Jajau kuda. Oh, tukang kuda. Jauh dah. Oh, raja muda. Nah, di jalan ada tuan putri bang masaih kok kéné. Hen, hen. Oh, nya raja muda aku sih. Oh, nya raja muda bagus. Dah, jauh dan no astu. Oh, si raja muda kena ke pastu. Baik. Oke. Oh, dia nak tua. Oh, dia nak tua. Hi, hi. Eh. Hi, hi. Bapak. Eng. Ibi. Oh, ibi. Ibi. Mahere igal. Makere igal. Ada yang motor di wang. Ada yang motor di wang. Koris. Teko toris. Otek ngute. Kotek apa ngute? Wah. Oke. Koris. Teko toris. Otek ngute. Banyak otek apa ngute? Otek, otek. Otek, otek. Bang pis bak. Bang pis bak. Lain cang koko. Malaib ke toko. Meli pis simut. Meli kopi misi semut. Meli pis simut. Bener kipi garang semut. Meli pis simut. Oh, tapi misi rimut. Apa boleh? Apa dumam? Marang imut anak. Apa imam magarang rimut, panak emot tangan tiang petan. Koyan. Koyan. Lak mut. Lak rimut. Nan, no, no, ya. No, siap. Made. Engko made. Lak mut. Lak rimut. Nya c, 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 i. Nya c, c, c. Kuran cang. Engko kuran. Lak cang. Imut. Imut. Jelas tau rimut. Ya. Terus. Lak imut. Nah lipi. Nah lipi. Lipi. Lipi gedé. Adonan ning. Oh, balik TV. Nah. Balik TV. Adonan ning. Nah, mengenai itu yang kan. Ini nih. Hopi, hapalapi, heta. Sonsor. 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 Urusan sayang. Urusan sayang. Gahiwat. Kenyang, lo. Ngomongnya di jodoh lu gending nih. Mungkin nih. Keliwat nyang lo, apa kenyang lo? Itu apa? Itu. Urusan sayang. Kaiwat. Nyangkal. Ada ngigal, Ci. Gal. Ngigal, Ci, ngigal, nah. Gal. Nak mayatnya pada sesolahan apa nanti? Oh. Ngigal, Ci, marina. Gal. Oh, ini ada penabuh senior, senior. Gal. Nyam, nyam mamo, nyam mamo. Gal, nyam mamo. Kaijan lek no. Ja, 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 pat, lek ijan lek. Wong. Wong. Jauh, jauh. Oh, oh, ras. Oh, ras. Oh, benar, jauh tuh, ujang bawa tahu sih. Sing isi uku, lek. Epat, epat. Sing ngajar. Hukum sana ya. Ya, jani cang, yang sing nyak bin tepuk neng itu. Hukum cang neng gitu. Neng mana diur pada pun neng cang bangun. Oleh tamu lilingan pang sekang, oleh, oleh, oleh. Lek, lek, lek. Di galang nak peteng guminé. Gangguang monto ke malu ngaturang ayah nah. Yadnya suba madan mamargi. Apa gumanti sida karya laku karya ikang yadnya. Ida Dalem Sidakarya jani Ida suba ngetos busana, suba mapesengan Brahmana Wala Sakya, suba mapasih Dalem Sidakarya. Pang gumanti nyarengin Ida muput yadnya dini, pang prasida sida karya laku karya ikang yadnya. Yan, akil, tut, akil. Nah, cang, cang alih ongos. Karena kamu peteng gumi.